Ne ji paleyekê. Em çawa piştgiriya wî mireşihê jî bikin. Gelî xelkê hêja. Rûspiyêd me, şêx û pîrê me, dayîkêd me, her însanekî ji mala xwe ke dest pê kir serkeftina me ye. Em ê niha dest bi bernamecê xwe bikin. Rastî îro em gelekê kêfxweş in wekû miletê me hemû li vê dirê kom bûye ser minaseba întîxabata Reîsul Meclîs Mihafeze Neynewa. Rastî wekû em wî xelkî dibînin em gelek kêfxweş in wekû qeweteke mezin e û alem hemû zanê li Şingal de ê bi qewettir miletê me ye li vê derê ê alem parastî ê teab dîtî ê şehîd dayîn ê ked dayî ev milet e. Li 38 2014 ê li ber xwe dayî li ber xwe sekinî ev milet e. Rastî mireşihê me vê hizbê ê Êzîdiya ye û ji Êzîdiya ye xaseten ê Şingal e. Rastî me divê miletê me kul qeweta xwe, kul cuhdê xwe çe ser denga dengdana întîxabata û lazim e em vê teqê mireşehekê xwe derêxin. Him li astê dewletê de mê hebin û him li astê hizbî de jî mê hebin. Heke em vê teqê yekî ser neyêxin bi rastî ne baş e. Miletê me re ne baş e, Şingar re ne baş e. Xebata me, teba me hemû ev 10 sal e wê bi tune çe. Em hîviyê ji miletê xwe dikin. Bi kul qeweta xwe, bi kul cuhdê xwe çin sen dengdanê û dengê xwe bidin. باسم الخالق العظيم أهلي وأحبائي وناسي في شنغال، أني المرشح المحامي الشيخ آزاد عبدال ضمن تحالف اتحاد أهل نينوى رقم القائمة 134. أنا تسلسلي ضمن القائمة رقم 6. أحمل شهادة بكالوريوس في القانون وكذلك شهادة ماجستير في القانون الدولي، وحاليا طالب دكتوراه في القانون الدولي. متزوج ولدي 7 أطفال، 7 بنات وولد واحد. بناتي بنتي محامية، بنتي مهندسة، بنتي أستاذة مدرسة، والبقية يدرسون. هذا واحد. لي شرف طبعا أنه أنا أكون في خدمة أهلي وناسي وأهلي وشنغال. نحن كلنا نعرف ما جرى وما حصل لشنغال 2014 من الإبادة الجماعية، من سبي، من قتل، من تهجير. لا زالت تعاني شنغال من سوء الخدمات، لا زالت تعاني من الإهمال. نحن رشحنا نفسنا لهذه القائمة، رشحنا نفسنا لهذه القائمة حتى أكو بعض القوانين متوقفة حاليا فيما تخص شنغال، متوقفة لأن ما أكو ممثل حقيقي يدافع عن أهل شنغال، اللي هي القوانين مثلا إلغاء اتفاقية سنجار التي تم التوقيع عليها ما بين الكاظمي والأقليم، كذلك عندنا نعمل على ما الإبادة الجماعية، ما حصل الإبادة الجماعية بالنسبة للإيزيدية في شنغال تم التصويت عليه في 2019 من قبل البرلمان العراقي لكن لم يتم تفعيله، كذلك قانون الناجيات لم يتم تفعيله، كذلك قانون تمليك الأراضي اللي أصدره قبل سنة حكومة السوداني أيضا لم يتم تفعيل هذه القوانين. هناك عدد من القوانين لم يتم تفعيلها لأن ماكو ممثل حقيقي يدافع عن أهل شنغال، ولهذا رشحت نفسي وإن شاء الله أكون عند حسن ظن أهلي وناسي، حرصا مني، وإن شاء الله ثقتكم وتصويتكم لي هو أمانة في أعناقي. وأنا أعتقد وأشوف أنه هذه القائمة اللي إحنا بها أو التحالف يعني يكون عند حسن ظنكم، أو ما ذكرته من هذه القوانين والطلبات إن شاء الله يكون تلبيتها بصورة صحيحة. شكرا، تحياتي. قالي جاميرة قالي هبالة أم وك خلق شنغالي شاوى اللي بي وطني واجبات السرمهنة وسا ما حقشي هيا، ما حقشي هيا الشراكة بوطني دي انتخاب درباسمون هكا خلالش تركتي كأم درباسي تفاصيل نبل يانجي تجربة ما نوبو. Nasnameka wî heye, navê dîn yan jî qewmî ye tête naskirin. Çi Kurd, çi Ereb, çi Şîe yan jî qewmî û mezhebê dî jî. Em jî wek xelkê Şingalê, wek gelê Êzidî em têne naskirin, xwediyet ferman e. Nasname me dixwende, xwediyet ferman e, em xwediyet fermanan e. Wîsameke ji me re, serketineke ji ber em qedîmtir ol, esîltir dîn, qewmê herî kevnartir ji ber vê yekê dijmin êrîşa dema yan jî me dikuje. Ê ku serkeftinê bîne partiya şehîda ye. Partiya dijwaran e, partiya Seîdan e, partiya Zerdeştan e, partiya Pîrçekon e. Îro em cumhurê Zerdeşt û Dijwar û Pîrçekon e. Li vê derê em temsîla şehîda dikin. Ji bo wê em di wê baweriyê de ne heger întîxabatên nezîh çêbibe em ê di Şengalê de serkeftinê pêk bînin. Em ê di Beşîqa jî de serkeftinê pêk bînin. Em ê li her çar perçeyên ku Êzdî tê de jiyan dikin em ê serkeftinê bînin. Serkeftin a Êzdiya ye. Roja dengdanê roja şerê li beramberî dijmin e. Lazim e em wisa pênase bikin. Em biçin û telqa xwe bavêjin, em nehêlin ew fîşek bi tune here, em di nava dilê dijmin de lê bixin. Ji bo wê em serkeftinê ji tevahî gelê Êzdî re dixwazin. Weke Tevgera Azadî ya Jinên Êzdî TAJÊ her tim ji bo planên ji dijmin vala derkeve me meydan xwendiye. Îro jî em meydanê dixwînin. Em ê ji bo van hilbijartina heta talî kar bikin, em ê tekoşîn bikin, em ê ser bikevin. Îro li vê derê me serkeftin mîsoger kiriye, serkeftin a me ye, serkeftin a me ye, serkeftin a me ye, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Qasim Hiskowa, Navê me Thulatî Qasim Xelef Murad e. Ez di alê qebrî jî eyşî me û di alê şemalî jî eyşî me. Ez kurê vî çiyayî me. Şehada bekaloriyos li ba min e. Li Camiatul Mosul Kuliyet Terbiye. Niha nike haliyen ez midîrê Thaneviya Zoravayê me. Gelî miletê me hêja. Mecalis Muhafazat Perlemanîkî Musexera. Perlemanîkî Kiçkoka. Selahiyatê wî zaf in. Sulta teşrîî ye, sulta tenfîzî ye, sulta riqabî ye hema destê wî de ye. Va ev na 10 salî li ser fermanê re çûn li vê derê û li Şingalê de çend etrafê siyasî min nahêlin karekî vî miletî bi rê veçê. Niha nike hûn hemil vir in adil in. Her êkî ji we hacika wî ya li Kurdistan heye ya dewayirê din hikûmî heye. Ev meclis muhafaza î muhim e ji me re em hinek însanî dixwe bênêrin. Haka maf însan neyê natin dîsa wê etrafê tê siyasî çend rêya hemiyet pêşiya me girin. Haka meclis muhafaza çêbû wê meclis qeda çêbê, meclis nahiye çêbê. Yani îdara a Şingal wê bi temamî ête durustkirin. Destûra navê Xwedê. Hûn hemû bixêr hatin gelê miletê Êzdî û xelkê Şingalê. Navê me Dexîl Seydo Guro Al Cindo. Ez mireşihim ji qebelê Hizb el-Hurriye Demokratiye el-Êzidîye li ser qaîma Ittihad Ehl Neynewa. Min şehada bekaloriyos heye li Kulliya Ulûm Riyadiyat û 2 sala min medresa dewam kiriye mecanî û her wisa jî dewrê di riyadiyat mecanî dayna taliban. Gelî miletê Êzidî, xelkê Şingalê, em miletê Êzidî li 74 fermana re derbas bûn, dîn, neheqî, te'de, xiyanet li me hate kirin. Vê carê hedef û armanca me em miletê xwe ji fermana biparêzin û ew neheqî û te'de û xiyaneta li miletê me hatî kirin çi carî dî em qebûl nakin. Gelî miletê Êzidî, Şingal îro mihtacî avakirinê ye. Heke em çûne meclis muhafida, em ê bi qanûnî. û destûrî telba heqê miletê xwe bikin. Em ê dîfaiyê ji qediya Êzdiya bikin, ji qediya Şingalê bikin. Ji 2014 de eva bûne bi tiriş 9 sala. Miletê me li kampa de dieyşe û meîşeteke bi zehmet e û xelkê vegeriyaye Şingalê jî yanî heta niha tawîdek tiştek jê re nehatiye kirin. Gelî miletê Êzidî, hûn hemû zanin hikûmeta Iraqê û Eqlîm Kurdistanê me qesd nin heqê xelkê Şingalê û xelkê Êzidî xaseten. Neheqî û tehdiyeke mezin li me têye kirin li pêş çavê me û herdem dîm mij dijmin bi dengê me bi ser dikevin. Gelî miletê Êzidî, ew derê hatîne rizgarkirin, hemû hatîne avakirin û îdarekirin ma ede Şingalê. Çima? Gelî miletê Êzidî, îro Şingal em mihtacî avakirinê ye. Mîzaniya Şingal ji 2003 de heta roja îro Kurd e ça, çi heye li pêş çavê miletê me çi hatiye çêkirin ka ew mîzanî Kurd e çûye, tiştekî berçav nehatiye çêkirin. Me got û dîma me Şingal e mihtacî avakirinê ye û mihtacî damekî madî ye heta karibin Şingalê ava bikin. Şingal e mihtacî ewan şexsê bi demîr û wicdan e ew ê karibin dîfaya xelkê me bikin. Şingal em mihtacî wan ê bi demîr û wicdan e Şingalê bi rêve bibin. Û înşallah serketina me ye û gelek memnûn ji hadirbûna we hemû. Muhafada intixabatê meclis muhafada. Ji ber ev her çar însan sozek dana we vî miletî ji bîra nekin. Axa xwe ji bîra nekin. Zarokê vî miletî ji bîra nekin. Kom kujiya ji bîra nekin. Wê fermana bi serê vî miletî de hatî heke jê bên dubare nebe. Ji ber ser vî esasî ev însan, însanên malbatê derdora Şingal û xelkê Şingalê.